Pak, itu jadi mulai tema dia muang pakai nami na lucu son ngaulur behami di hula-hula nanya bangan ima sinaga do sudia ka hula-hula nami hula-hula bonanari bona hula satu hula-hula parsiat lama dapotan raja pamuruan nami di Lasinurata apalah sadarion ima dohot dia kaina sore pada nama buat parwebir nalau sibain Lasinurata dia ka haluna ka raja yang mambur nami bandamang ma musik. Jadi mulai tema itu harta, mulai tema dia mau kerajaan yang mambur nami, molo saya lion, ikut namu do gudang mengaju tu hari. Anak nama karubi kami ni. Jadi kalau nami ba taring oleh kapar buebir nah buat kami. Hatana tu nama doa kamang boru rapir main napoki baru pas salongan. Asibar wali itu hatta firma kato di Musa luna luju ma nang aka pangomoan. Jadi siakup ni ala doh tulang nami. Asa ope upasatami itu tulang, pertolo itu tulang. Tema ada yang berbir kami tulang silalahi. Asa dolo nomor 7 sone nomor 2. Si titik masih pago orang pengraupna. Odik sesadia baru berbir di pasar name. Saya doa tak betong mangkohi pasu-pasuna. Asa firma koki bawa salongan. Diri mata turun di mana lucu-lucu orang pengamuan. So ini mah hatanya berbir kami tulang silalahi. Anggia batutu di Parbue naong pinasahat mo kami sa sawat matong somang pangiduat tay sa firma Poki bahul pas salongan firma tol dinami akabar kelengan mo luju-luju ng pasamo Raja nami Raja Bulon nam kujalo kami boros pir sa dapok man na tua-tua bago man naman halto dulu man naman Rubian
Oras pahami pargeleng mo na majalo, tugad dana madihamu na mga layan. Matutu. Raja nami nang saluhut raja ni hula-hula nami. Hula-hula nami on. Nung atong loja hamu mangyaki hami pargeleng mo. Umoto hami do raja nami. Masadaw idalan ni hamu madapotok kami. Alani raja nami. Asaro mahamin yan. Madawni uwas muna. Manobahos susobahon nami. Molo betong holatang amarsoba raja nami. Rohami mendapot hamu ba lasma rohani rajai. So Songsongani telan nami rawar sompa tu adukan ni rajai raja nami palias mai onggala ni holit manang tuis bolo nama holit do raja nami manabasin adongan mai di hal yang kegeleng mo songsongani be raja nami perbuai ni tangan nami naro manopa rajai kelas marohani rajai masa dapat ma songani tua si titi masih gopa golang-golang pangarahuna tung songoni pe na boy terpasata pargeleng mo abat tadi batama namang kohi pasu-pasu Matutu nga mulai do kasopa no aing asa na burju kami marmeme di boru nami jadi asa marmeme jo kami asa baik kamu jo anon godang marmeme kami roh kana tutuana terlumobi babaudana molotung oina molotung singgi pele babaudan dot tuho senapot dorong soni kola tao na do hatu sada tawam do tao tacumbale ali dauna ima holong nai nangda jadi itu songoni penam dia orang kami las maroamu na salut na raja pangurani badamang ma kodang namar memi molo boy itu kasinaga be kamu abu amma ko tambuinan nalian nalo Sana
ma di Hoboru dot dihela. Sebetulnya kalau kedatangan Bapak Huda aja sudah senang kita. Tapi ditambah kesenangannya dikasih Bapak tua lagi. Ditunjukkan kasih sayangnya kepada borunya. Huboto do nang songo dia barnya mapamu na mangulur. Jara takas huboto do songo dia ke keluh kesah kita. Tapi itulah dia di hari yang berbahagia Mena. Dah, nanti kita tambah lagi. Jadi nggak baik tak ada surata. Tidak pasok ke kadung sini ada. Mari. Ayo tahu. Kita betul. Ya, mari won. Mau naik kamu sebut tahu enggak? Sebelum itu Mena. Lihat deh. Di pohon-pohonmu rodohamu raja nami palasor rohanami anggiak batutu saut sama pita-pita tai mangido hita tua mata di bata saujak mai tutu tu daging di anak bodoh permain namio dang ojak tu tordina asa di pabayna muna isaluhu raja nami dohnon nami ma bagok mana marhal to dolo mana marubian oras mahami geleng muna majalo tukad dana matiamu na mga laya. Di Borudami angkat tamu akan atong Jadi sama